Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añár torfóttu fura Ruáingga zati beggúnoré salam, hás dile dua. Aijja 3 tarík, 2 mac, 2025. Aijja yá agilam boi onorár muúntu kessú Arkanor hóbor loiyóre. Hás gorí aijja onoráre hóbor hoiyúm dé, zenná Mamrar mazé giyói dé hailla uggúa manúic mari félaiyé. E manúic híbaré hontará maijjé, ar kiyé mara baiyé dé, kiyólla maijjé dé, yíanan onoráre buzái diyúm. Ar Mondu Butidongor mazé Mog terrorist, Mog bagiye Ruáinggaré zenosaid gorédde, zulúm gorédde, inor babote hoiyúm. Lasor mazé uggúa murubbir onoráre hotá yó fúnaiyum. Tóile aññí age cúru gorí dé, e Mamrar mazé Nuinná buli hoiyóre zennó fua asé, hoicca fua, 20 bosórottú 25 bosóijja uggúa fuaré giyói dé hailla maincé, kissú maincé mari félaiyé, tinnúa manúic accíl dé, tarár muk baindá baindá manúic. Iín ki manúic? Manúic e Nuinná hoódde íba fua hon laikor manúic accíl? Yián zodi ki añára onoráttu zainto mone hoódde óile, onoráre aññí thumbnailor mazé yó ekkán fotó diyí, yó uggúa de asé manúic Mog bagir fúañti tákito. Yó uggúar title hotá óilde, yó uggúa Arkan Armyr bútoror manúic, yó uggúa Arkan Armyre support gorédde noó, yó uggúa Arkan Army. Eén óile yó uggúa bicí tuangor maincór fua, bicí foicá ola, tará zeçé mone hoó héçe zai fare, zeén mone hoó héen gorí fare dé, endilla uggúa manúic. Endilla uggúa maincóre ki asmir mazé mari félailó. Yián zodi ki añáráttu zainto mone hoódde óile báiyain, ei tará hotáye hotáye noboniyóre ítarattún, yó uggúattún 1500 lak thiañ Moge maggíl, Mogoré thiañ híba nóde gañguçai gorí tará elómdar maincór fuain, tará gobdar maincór fuain héen hoói thiañ híba nóde. Eén óile añára fore lasottu zaiyóre buzí faridde, manúic iín Mog bagiye maijjé dé manúic ibáre, ze manúiccún muk baindá giíl, iín de asé Mog bagi. Kiyólla buzí fari héen hoilé age onorá ekkán 1 minit thaní buwás fúno, hétarar uggúa moulage egonar bútoror fua, hé uggúa ekkán buwás diyé, buwássán onorá ekkána gorí fúni só, fore zaiyóre aññí oinno laáile buzái diyúm, age onorá yián ekkána gorí fúno, onoráttu ekkána gorí buzí fara fán. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ji, ente makra kuro amade yan soi soi yati ja. Itara Borma Sudor dagoti, mane Saduan ekkan ase ne, Saduan yan amade mol jaman ase tara, arar goror monti mastor mamangora. Ar goror monti mastor mamang tara, itara bekin ere Saduan amade aso. Borma Sudor dagoti nire Saduan amade tara meeting gorodde nuinna. In lere tara meeting goronne, héçe meeting gorodde, o madrasar fuainua, habes, mane farok ói duo. Hítarar babote hotá batara hodir, mosjidor fuain farok ói de, maila fuain morot fuain hínore, heng heng goribo hínolla buli mocuwara gorer diriya. Te hé time mazé tinno manúic, duwa tinno manúic ase bole muk bainda. Te goli mottor bole mastor mamungore hoódde tui inti lori zagói en hoiye bole mok hotá loire. Te mok hotá loi inti lori zagói en hoiyére mastor mamung lori nuuri na zagói, to boi táikki nuuri. Te foila mastor mamungore bari duwa mari bade fala diye. Te nuinare foila matatti bari uggwá ukku mara ma duli fori giyé goi, bade eddur ma goddanatti bole ekku ukku majja ar motto ekkuare zogore de holla siri felai. Amotte ekku ekku holla siri loi, holla wat loire, bot kutur mula ere, itara gonta der gonta mula tolle bole, toli bade ar motto holla wai amma mala di, itara giyé goi en hor. Te yián attijja hóbor, more, mo uggwá Amerikar mazé asé de nuinnar mo, te bukiya hote do, atte adda hote banai, adda hote bai oye, nuinna adda hote baina oye, atte nuinna, ar adda hote fuz zamai oye. Te hole ehón moi, are suddur moi, in bekkín tahakik goijje, fundi guluk uggwá boin asé. Te boinor zarfa uggwá Rengunor mazé asé. Mane híbare zanai, híbaye ere baforot mobaindare zanai ekkán. Te lomba sorotti manúic mane lainor mazé zai bade, Mane Mowaindore fún gorí ere zanaiyé, Mowainde ati za hóbor fai baade añáre fún gorí ehón zanaiyé de ítalla bóli gurúf sáte no zano de maincóre ekkená uore zanai dibálla. Mane hoiyón de yián sóiyi sóiyi ati za leila gorí ere añí bekkín aga guzá leila gorí baade onotarare gurúfor mazé añí zanai didé. Ekka dua háir goijjó. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, moriya mori giyé goi. Te ekka dua háir goríba diri. Toi fisótti hone no hone maijjé aró boóut zone boóut dhikká gorí hoór buijjó niya. Toi yián ati za hone no hone maijjé yián aijjó ati za boóut ek no. Mane fisótti ói aibó hámaka. Hone hone tará asé sólla mazé, mane hámaka hone tará maijjé yián fisótti boóut ek ói aibó, no aibó de no. Te yián buli ere bekkúne intezar goríba diri. Ji, assalamu alaikum wa rahmatullah. Bekkúne ekka dua háir goríba. Ji, ji, mor báiyain, onora fúni faijjó, toi mestor Momong zenno hoó, hénno yó fúañti aiccé buli hoór, modorosa ekkánor muúntun tará sólla biyasana maigge de, hétun maijjé gá hín hoilé. Toi yala añára beci gorí tazarat gorí saiyí de, iínoré manúic ibáre maijjé de Mog bagiye kiyólla hoór hín hoilé, tarár femili mazé Mog terrorist iín Mog bagi zaiyóre ki hoiyé, tuáñra zodi ki manúic iín maijjé de hín, maroiyaré zodi ki tuáñra Mogor Mog armir bazor hín hoilé, tuáñrar góror guccí thíyaré mari felaiyum hín hoi ek lombor mazé dómki diyé. Dui lombor mazé óilde taráre hoitó lagedde tarár asfacé zinín manúic ókkol accíl, iín beggúnoré hoiyé de, tuáñra ibáre, manúic ibáre hone maijjé zodi ki fusár goillé, tuáñra Ruáingar átiyar doijjé de dhái asé de, hétara aiyí maijjé gá buli hoibá. Héndilla ekkán hoiyé. Zodi ki tuáñra héndilla no hoódde óile, tuáñrar fararé barda solibó. Héen hoi dómok di giyé goi. Toi yala e Ruáinga iínottún ki hoó foribó? Zodi ki Arkanor bútore héçe táka foredde óile, yá ki hoó foribó? Onora insáf do, insáf goró. Óde ki hoó foribó héen hoilé, Ruáingaye maijjé de héen hoó foribó. Maijjé de hone, sáf sáf gorí añára buzí fari de, maijjé de óde Mog bagiye. Héndilla matá di ze honikka uiththé héen hoilé mari felaibó, garanti diya iín. Aijja tuñí tabbe goró goi, aijja tuñí ziín goríba goró goi. Eçé goruf bát ókkolor mazé hotá fúnile beci lamba fúna foribó, onoráre no fúnaiyum. Héçe de asé kiyé gali gorér, mori giyé de ítalla dua no foitté hoór, dua foillé guná óibo buli hoór. Híte házaro maincóre hañda baiyé. Aijja hítar góror guná hañder de héen hoór, boóut dhoilla bodhoilla hotá. Toi e manúiccúaye beci maincóre zulúm goijjé hoódde endilla fúna zar. Hár Allaye zane, yó uggúa zodi ki bálailla goijjé de héen hoilé Allaye bálair notija dibo, ar burailla goijjé de héen hoilé Allah burair notija deháiye. Yó uggúar gattú hollaré alada gorí gorí tará gónta der gónta rakkíle héen hoilé añára buzí fari de hín Mog terrorist. Zodi ke zodi Ruáingar bútottu ze honikka hóram maincé héndilla goijjé de óito buli, ekku kufu holla haçi daite goi. Tóile ítara holla haçi loi baade gónta der gónta óddo zaga yíanor mazé berail héen hoilé iín Tarawang manúic, Mog bagi. Tóile mor murubbi ókkol, mor bái boin ókkol, onora buzí faro de, e manúic ibáre hontará maijjé de, onoráttu tazarat gorá no foribó. Eçé tarár farar bútottu maincé añárar freedom fighter ókkolor baza dile doggói. Añára onora fottí ekzonottú buzá foredde iín Moge goijjé de. Tóile e mamela yiánottún Mondu, Butidong, Ratidong, Aikkabottú Mamra, Fattorkila zedún town ókkol asé, héçe zennín añára Ruáingar báiyain juan fuain ókkol, onora Mogor tabbe gorór, Mog loiré eggúa solor. Onora buzí faro, onora hálot muúmikká zairé hondilla óibo de yián. Honó kiyóttu mara no foré de dehón né. Iín añára sáf gorí buzí fari de, iín Ruáingaye goijjé de no, Ruáingaye e ham no goríbo yó. Tóile tuáñra tabbe gorór de hañsá, tuáñra cér furailé tuáñrare óde óde Moge rañdí háibo de. Zendilla bái ibár óre soillé, holla gattú alada gorí gorí raikkíl gónta der gónta héen hoiyé. Tóile báiyain, añára onoráre yar beci age lóti úñciyar gorí di aiyír. Añárar gíne tuáñrare kessú no goríbo, mogor tuáñrar gíne tuáñrare goríbo. Tóile e bái ibár gamma zennúa al sát bazu asé, aññí héddur sáf gorí no hoiyúm, eçé kissú báiyainde hoódde morar mazé bazu asé de ibá eddo Mog armir bazu héen hoór. Onoráre aññí louwe souwe bazu hísabe, gaa louwe souwe holla alada goijjá, gaar mazé kub bade kessú zaga nái. Hétalla onoráre aññí futu híyan bidi binná hodái, óite fare social media zetará só, Mor báiyain, onora deikkó de óibo, gurub ókkolor mazé, social mediar mazé, inde onora Facebook, YouTubeor mazé uçí no fare endilla lowé sóbi dibi. Tóile íbar gaar mazé zennúa cárt bazu asé, híba yó Mok armir bazu hénkor. Tóile endilla Mok armi no hoiyó, razar fúañti táke de héndilla manúic ó cér furailé honikka hári no faribó, beggún bazi zabogói. Eén óile Arkanor mazé 17 wán town asé, 17 wán townor mazé zedún Ruáingga añár báiyain ókkol asó, onora héndilla Mogor fúañti ói tákile yó aste aste dure ói zogói. Onoráre Moge basíte no dibó Ruáinggattún, añárar mozulum iínottún onoráre kessú gorá no foribó. Acá gorí de onora eddúr óile buzí faijjó, onora zodi ki ítarallói cóo cóo dóri baza tákile yó aste aste alga ói zabogói buli acá gorá zar. Ehón onoráre hoiyúm de Mondu Butidongor mazé añárar freedom fighter Arkan Rohingya Salvation Armye Mog loiyóre din bodin larái gorér, onora zano. Yóntu kessú din ek cátta aní nizam mare tákki ilfal goijjé de iín de asé mazé mazé añárar Ruáinggar oinno tonzim ókkol tará Arkanor mazé faraiyé de hoiyé de fúinne hísabe taráre uggúa cómo dil. Alhamdulillah, dua gorí fatol fatol hóbor aiccé de héndilla RSOr báiyain de yó Mogoré maijjé, ARAr báiyain de yó Mogoré maijjé hoó de héndilla fúna aiyé. Añára Ruáinggar hóbor loiyóre onoráre hoóidde no, bólke Mog terroristor torfóttu yó héndilla hotá tulí aiyé. Añárar loiyóre ARAr fuain loi larái óiye, añárar loiyóre RSOr fuain loiyóre maramari óiye, hénkoi tarár torfóttu hoói aiyé hísabe añára yiánoré yó bec ar hom biccác gorá za. Eén óile fatol fatol bútore bútore taráye maijjé, ehónor mazé abbar noiya gorí gorí añárar ARSAr báiyain de mara cúru goijjé. Onora decé bidecé zedún añár murubbi ókkol asó, onora dua goríba, añárar mujahéd, fottí mujahéd ókkololla. Tóile eçé bútore añárar mujahéd ókkololla dua goríyum de asé, añárar mujahéd ókkol zeduggún asé, sairgúa tonzimor nam loi, ARSA, RSO, ARA, Islami Mahaz, sairgúa tonzimor nam loiyóre añárar uggúa murubbiye ekkán kilip lamaiyé, mujahéd hodin kiyóre hoó, mujahédi goitté ki lage, endilla kessú biyasana hísabe, information hísabe hotá hoiyé, onora fura koumor muúntu aññí tulí dóriyyum, onora ekkaná gorí fúni só, añárar e murubbi báiye ki hoitó saádde, tonzim ókkolore, mujahéd ókkolore hondilla gorí mujahédi gorá foribó de yián sáf sáf gorí hoiyé, onora fúnile gom lagibó hísabe aññí onorar muúntu kilip gán fúnair, onora ekká fúni só. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah. Allah more aró raikké. Acá gorí modde mor maa boin ókkol, bái boin ókkol zedún asó, fara duniyar kuna kuna beggún Allah ze sára rakók, cánti aman rakók. Ar musibot Allah basai rakók. Mor bái ókkol, añára tonzimat, zin niki hátiyar dóijje de party ókkol, zin niki nizor otonolla furani zoli uiththé, e bái inore ekkán request añár torfóttun. Mujahéd hoó de íba maa bola añára honó eddur foraleká no. Mujahéd hoó de hínottún beggúnor kulla alle théngor talla foijjonto, sul foijjonto hálali ówa foribó. Hálalir mani ki? Háram mani ki? Inde onora beggúne buzor. Onora ze zaga mo zaiba, yián óilde kafer adde musolmanor mukabela. Kafer adde musolmanor mukabela ziyán asé, yiánor modde hálali cis loiyaré jihad mo lama foribó. Nizor mehénnotor cis, nizor hálali cis loiyaré jihad mo lama foribó. Yián de asé main point. Onora zin niki ARSA likin baade, zin niki ar tinno tonzim Bangladecor zobinor zulumor modde zulum, zulumor zulum, zulumor zulum, zulumor zulum, zulumor zulum gorí gorí gura 4 bosór, 6 bosór, 7 bosór, zoto bosór hái goríya. Zine goijjé ine hoiddé re ki beggúne goijjé né? Zine goijjé eriya. Goijjé de ine hoiddé re bái. Héçe onora yaba tabletor sodori goijjé buli hoór, añára hono onorar fúañti no accílam, Allaye hoi fare. Onora manúic dóri dóri loiyo, kidnap gorí thiañ gunai loiyo, hín hín asé onora goijjé buli hoór, yián Allaye hoi fare, añára hono hoi no fari. Ar manúic hudún loiyaré baijja baijja mari félai, hín tuáñra buli hoór, hín Allaye hoi fare, añára hono hoi no fari. Kiyólla, hítara video gorí gorí dedde, iín folana, ibá folana, ibá folana, héen gorí dedde, sóke dekí din hoói diya. Te onora zibá niki lorai gorí félaiyo Bangladecor zobinor uore, akére lorai gorí baade, zibá niki añí ekkán buzíbolla ekkán hotá goli barbar en ekkán. Ziyán niki Folostinor mazé hodún gura gura party hín liyaré powerful duniyar mazé veto power, super power zedún asé, hedúne bout dece maijjé de yián onorá hoi faro. Hínor suluk dóra no fare. Kiyólla hálal hoó de íba. Zuban hoó de yián sóiyi de tolla. Allah hoó de íba sine de tolla. Kolma hoó de íbar power tarár dilor mazé asé de tolla. Hítara ekkuare mojbur ói giyé, tarár defense system fura duniyare dhikala gorí dile beggún bekar ói giyé. Beggún bekar ói giyé. Duniyar mazé Israilottún de Amerikattún zindigir mazé foida óiye lota, hedún loss hono mikká no. Ukraine ar de Folostinor mazé ziba niki Israile lagai diye, mazé zedún niki loss ói giyé, zedún niki hosar ói giyé. To uán de Israil ziyán niki Ukraine or baijjé, yián de Russia or baijjé de, dhoóñr dhoóñr dec. Iín hodún gura gura hátiyar zagar mazé faní hár, faní hár, hór faní hár de. Híte aiyóre guccá gorí ki gorér, gór báñgi féler, iskul báñgi féler, gura gura masum ókkol mari féler, yián goijjé de yián. Buijjó né? Duniya yiánor mazé hók loite mora foré. Hók hoó de yián loite mora foré, mara foré. Toi hók hoó de yián fa, onora tuári kúliyaré só, zobana íba social media zobana, íbar mazé beggún faiba, mor báiyain. Hók hoó de yián keéngorí loite, dec hoó de yián azadi keéngorí fa de yián, Pakistan azad óiye, Bangladec azad óiye, naki no, Afganistan azad óiye, héndilla dec zedún niki asé, azadi keéngorí fai de yián, hoto bosór laiggé de yián, tuári kúliyaré só, mor báiyain ókkol, hodún manúic moijjé, hodún manúic rep óiye, hodún manúic duniyattú cóhid ói giyé de yián kúliyaré só. Yá, main zagar mazé uán hoóidde, ziín niki party tinnó Bangladecot accíla, onora ki ki goijjó, duniyar mazé, duniyar tuári kóm uçí giyé goi, zibá niki ARSA hoó de íbaré onora daáre mazé hona hoba gudikká fán gorí de asé, hosara dikká fán gorí estemal goijjíla de íba, ehón Bormar zobinor mazé Allaye dada tarare endilla gorí tíya gorí raikké de, ar hoibolla hono rasta nai, endilla gorí tíya gorí Allah pake tarare raikké kiyólla, tara hók Allah, Allah Rosulor, Allar hókum nobir torika mozin tíya diyé de tolla halali cis liyaré. Hétolla hoóidde mor báiyain ókkol, zare Allah pake izzot de, tare duniyai beizzoti gorí no fare buli. Zare Allaye beizzoti goittó sa, tare duniyai izzot dile izzot di no fare. Onora Bangladecor mazé 10 lak, 7 lak zeduggún Bormawala aiccé, iínor beggúnor izzot loibolla saila, mogor Allah pake tuáñrare izzot yián no de. Kiyólla? Onora zibá niki goddari goré, tare giya goijjó, uitare, itare endilla goijjó, itare endilla goijjó, ze mone hoó goijjó riya. Toi baki akérottú buzí faijjó de ki, Allaye onorar demak ot yián gorani duti torani goríbo. Zendilla Israil duti torani giyói, naki no, duti torani yar baade hoó de ki, ya kari mor, mor kari, hona kari hal goro. E onora Bangladecor zobinor duti torani giyói, akéri rasta mozé to hoócce goi, dekó de beman de, yián to hono hasuribar rasta nai, hono kessú rasta nai. Rasta to nai, rasta honnán asé, nizor dec hoó de yián mari ar luwa foribo de yián, onorare Allah pake demak diye buli hoór. Alhamdulillah. Yiánor mazé cúkur gora zar onorar. Mogor onorar cis zedún niki asé, iín halali cis ówa foribo mor báiyain ókkol. Onorar garir mazé finibar de cis halali ówa foribo. Onorar zibá niki hátiyar loi yar zaiba, íba halali ówa foribo. Onorar kolma íba halali, añí moriyum mariyum hoiyaré halali gorí ar za foribo mor báiyain. Ondole kun mora no moriyo handa kene, onora deci yar agottú bout zaga ba zagat onora giyo, fira hái baade mariyaré aiccó de yián hono hóbor mo fa no za. Hétolla hoóidde mor báiyain ókkol, onora ettefaki ki yián hoói no fari, onora kolma hoó de íba, foijjó de íba, online yián buzón no óir kiyólla, kolma wala musolmanor pakka wada hoó de yián bekelaf no. Wada bekelaf gorí de Yahudi Nasara. Zendilla Israile wada gorí baade wada bekelaf gorí de, hodi hodi, ítara kafer ókkole gorí fare. Mogor musolmane wada hoó de yián de nahar, mani bekelaf no goríbo de yián, akéri zomanar añárar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam endilla gorí añárare mani biccác gorí duniyattún guzori giyói de, hoó de duniyar kulom akéri mor ummoti ine duniyar ham beggún goríle goríbo, mogor wada bekelaf no goríbo. Héndilla gorí añárare biccác goijjé de, hodún añára Allar nobir ummot ókkol. Mogor añára hé wadare báñgite sekend no lager mor báiyain ókkol. Wada hoó de yián ki cis añára hoói no fari. Mogor wada bekelafor azab, sokto azab asé de yián. Onora hádis Kuran kúliyaré alem ulama no zanile alem ulama ókkol to er fusár goró. Wada bekelafor Sokto azab ki diyan? Híyanor azab ki óibo diyan? Hétolla hoódde ador Rohingya báiyain ókkol, onorá aijjó Bangladecór zominor uore fakkáile, toi dec de hoótte loiyaré azadi loibar yián, yián ekkán añára bicí Allattú magir. Allaye de onoráre kuwotore, hímmotoré, jozbaziré Allaye kobul gorí louk. Allaye de tuáñráre, Allaré malaika firai de nosurot goríyaré, malaika lamai diyaré Allaye de onoráre de hefazot gorouk, zendilla akéri zamanar Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamoré zendilla Allaye firista lamai diyaré de zitai diyé, héndilla onoráre Allaye de firista diyaré, malaika lamai diyaré Allaye de onoráre zitai douk. Hár ottór modé añára onorálla dua gorír, añára dua gán baade ar goríbolla añárattú asé ki, omar báiyain ókkol. Hétolla hoódde gura gura ye dec azad loito no, hoicca nojuwan asé de ítarattún azadi loibolla mariyar de moriyaré. Acá gorí de báiyain buzí faijjó, Allaye de añárar báiyaindóre kuwotore, hímmotoré, jozbaziré Allah kobul gorí louk. Hámic kom Allar hañsé dua gorí de báiyain, onorá ettefak goríyan bicí boro sis, wada hoóde yián bicí boro sis, wada bekélaf gorón, yián munafiki alamot. Allaye de munafikittú Allaye de añára musolman báiyaindóre basaibolla, basi táibolla Allah toufik douk. Wa jazakallahu khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, ji, walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, mor murubbi ókkol, mor bái boin, beca beci cúkuriya. Hás gorí onorá biri biri fúañti táiri eddúr foijjonto fúinno de yíanolla. Añárar murubbi báiye hoitó saádde, bari gorí hotá buzíto sailé, mani zetará Arkanot zouk ar Bangladecót ók larái goríbolla monca gorók, kul hál mili hotá ekkán, onorá zennán goríba hénnan Allar waste goríba. Zodi ki Allar waste gorór héen hoilé, onoráttun sáf táka foribó. Zendilla tuáñrar gar bútore nafak no táke fán. Jihad gora hoóde yián fak jinis, fak zagat zaite nizoré fak gorí za foribó. Acá gorór modde onorá buzí faijjó. Aijja añár hotáre eddúror mazé fúrai dir. Añár hóbor sóiya ar fúnoiya onorá beggúnoré beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.